Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tiyambe nkhani zathu madzulo ano ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapita mchigawo chakummawa kuchokera mu mzinda wa Blantyre komwe amagwira ntchito zingapo za boma. Khamu la wanthu linakamuchingamira ndi kumulandira pamangochi roundabout. Profesa Mutharika wapempha anthu mdziko muno kuti agwirane manja pomuthandiza kukweza chuma cha dziko lino. Ndi ulendo wake oyamba ofika mchigawochi kuyambira pomwe analumbira ndi kumukhazikitsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino kutsatira chisankho cha pa 16 September. I'm very angry. I'm a whipper and penna. I'm a woman. I'm a man. I'm a zippo, you know. I'm a demo. 2019, 2020. I'm a good, I'm a woman. Please, I'm a demo. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC a George Kasagula wapepesa kwa President Professor Arthur Peter Mutharika kamba konena mawu omunyonza. Akasagula amayankhula zonyonza President Mutharika mu program ya Timvetse yomwe imauluka pa wireless ya MBC. Zina langa ndine George Kasagula. Ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo kuchipani cha DPP ndena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. Kampani za boma komanso zomwe sizaboma azipempha kuti ziziona anthu omwe ali ndi ulumali kukhala ofunikira pa ntchito monga munthu wina aliyense. Izi azinena pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro aluso lamanja pa sukulu ya Bangwe Weaving Factory ku Blantyre komanso Kamuzu Vocational and Rehabilitation Training Center kuchiradzulu. Charles Pensulo walemba ripoti. Anthu okwana 147 omwe akuphatikizapo aulumali komanso alungalunga ndiwo alandira masatifiketi pamwambowu. Anthuwo amachita maphunziro osoka zovala, kumanga nyumba, kukonza njinga za moto, ukalipentala ndi zotcherera mwazina. Mmodzi mwa ophunzirawo Mayamiko Noniwa yemwe amachita maphunziro osoka zovala anapempha kufuna kwabwino kuti athandizire popitisa patsogolo luso lomwe aphunzira pa sukuluzi. Ambiri amene anthu amakumana nawo akamaliza kuphunzira zinthu zaluso limonga mwayi okuti apeze zipangizo amabungwe aboma komanso anthu amene angakwanise kuwathandiza kupasa anthu startup capital kuti akathe kuyamba. Mawu ake mkulu wa bungwe la Abilis Foundation kuno ku Malawi Mai Bridget Banda yemwe analinso mlendo olemekezeka pamwambowo anapempha anthu aulumali omwe amaliza maphunziro awo kuti aziyamba ndiwowo kuziona monga munthu wina aliyense. Ngati Malawi sitinazindikirebe kuti munthu aulumali kapena kuti kubadwa ndi ulumali ndikungobadwa mosiyana, koma munthu aulumali atha kugwira china chilichonse mwakuthekera kwake. Kodi tizionenso tokha kuti kodi kumbali yathu kuchita chani, tisatengere kuti anthu akunena chani. Akamanena ifeyo tiaonese
zimene ife titakwanisa. Bungwe lona za anthu aulumali la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ndilo limakonza maphunziro ndi thandizo lochokera ku mabungwe osiyanasiyana. A George Chiusiwa ndi mkulu wa bungweli. Ngati bungwe la Makoda pansi pa lamulo limene limakhudza kuteteza komanso kukweza ufulu wa anthu aulumali kuno ku Malawi. Ntchito ina imene timagwira ndi kupereka maluso kwa anthu aulumali. Ncholinga choonetsetsa kunena kuti iwowa atenge nawo mbali pa nkhani ya ntchito. Naye mkulu wona za mgwirizano mu ofesi ya kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi a Andreas Hartmann ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambowo. A Hartmann anati anthu aulumali ali ndi kuthekera popititsa patsogolo chuma cha dziko lino ngati atawagwiritsa ntchito moyenerera. Pamenepa iwo apempha adindo mdziko muno kuti alimbikitse malamulo othandiza kuti pasamakhale kusalana pakati pa anthu aulumali ndi alungalunga pakagwiridwe ka ntchito. Malinga ndi kafukufuku wa mchaka cha 2018 anthu 11 mwa anthu 100 aliwonse ali ndi ulumali wosiyanasiyana mdziko muno. Charles Pensulo, MBC Chiradzulu. Kuphunzitsa wanthu njira za makono zofalitsira uthenga ati ndikofunika kwambiri maka polimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana za boma zomwe ndizogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 pakapezedwe ka mauthenga osiyanasiyana. Modzi mwa akuluakulu ku nduna wa zofalitsa nkhani a Moses Phiri wanena izi pa bwalo la zamasewero la Katoto mu mzinda wa Mzuzu pa tsiku lokumbukira ubwino opeza ndi kugawana uthenga kudzera mu njira za makono zofalitsira uthenga. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Mwambo wa chaka chino okumbukira tsiku logwiritsa ntchito luso la makono lofalitsira uthenga unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa roundabout ya Shoplight kukafika pa bwalo la zamasewero la Katoto komwe mabungwe osiyanasiyana ananyamula zikwangwani zoonesa uthenga osiyanasiyana maka pa ubwino ogwiritsa ntchito luso la makono lofalitsira uthenga. Atafika pa bwalo la zamasewero la Katoto akuluakulu ochokera ku nduna wa zofalitsa nkhani anaendera malo omwe mabungwe osiyanasiyana amaonetsa momwe amagwirira ntchito zawo kudzera mu njira za makono zofalitsira nkhani. Poyankhula pa mwambowo mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku nduna ofalitsa nkhani a Moses Phiri anatsindika za ubwino ophunzitsa anthu luso la makono lofalitsira uthenga. Maphunziro ndofunika kwambiri kuwaphunzitsa anthu kuti angagwiritse ntchito bwanji platform osiyanasiyana especially digital kupeza nkhani kapena kupeza information komanso kufalitsa information. Maphunziro ndofunika chifukwa ngati anthu sangaphunzitsidwe bwino kugwiritsa ntchito mwachitsanzo ngati mafoni amapezeka kuti sakupeza kapena sangathe kukwanitsa kupeza information ndi ngathandize mwachangu. Ndi zimene zofunika ndithu kwambiri kuti tilimbikitse anthu aphunzire mmene angagwiritsire ntchito zinthu zimene za digital kupeza information yoyenerera. Poyankhulanso pa mwambowu Commissioner Teresa Ndanga kuchokera ku bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC anasindika za ntchito yayikulu yomwe mabungwe ali nayo pothana ndi mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza maka pakati pa anthu omwe amakhala m'madera akumidzi potengera kuti amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Andanga anatinso pakufunika kuti mabungwe agwirane manja poonetsetsa kuti uthenga woyenera ukufikira anthu onse mdziko muno. Anthu ambiri mwina alibe mwayi onena kuti apange access internet mwina chifukwa chonena kuti data imakhala yodulirapo kwa iwo kapena chabe kunena kuti network iyo simatha kuwafikira kumene iwo ali. Ndezi mabereka mwayi wochulukirapo kwa anthu amene mwina akukhala mtawuni kusiyana ndi anthu amene akukhala kumidzi. Tikangana kumbali ya chitukuko izi zimathandizira kunena kuti zimalepheretsa anthu amene akulephera kupeza mauthenga chomwechi kunena kuti akambirane momvetsetsana ndi adindo pa zinthu zimene zikufunikira ndera lawo. Pamwambowu mabungwe omwe agwiritsa bwino ntchito luso la makono lofalitsira uthenga analandira masatifiketi komanso mphoto ngati mbali imodzi yoyamikira ntchito yomwe akugwira. Mwambo wa chaka chino unachitika pamutu woti kulimbikitsa anthu za ubwino ogwiritsa ntchito luso la makono lofalitsira uthenga komanso kuonetsetsa kuti uthenga woyenera ukufikira anthu onse. Jackson Sichali, MBC Mzuzu.
Msonkhano wachitatu wa atolankhani wa bungwe la COMESA Competition Commission CCC uli nkati ku Nairobi mdziko la Kenya ndi pempho loti maiko athandize kwambiri poteteza ufulu wa wanthu ogula katundu maiko a bungwe la COMESA. Mkulu wa bungwe la CCC Awirad Mwemba wati bungwe lawo ndilodzipereka kwathunthu pofikira maiko osiyanasiyana amuno mu Africa kuphatikiza dziko la Nigeria poteteza ufulu wa wanthu ochita malonda. Ku msonkhano kukhalanso mwambo opereka mphoto komanso maphunziro a atolankhani kuchokera ku Nairobi mdziko la Kenya. Mayeso Chikadzula wadza ndi ripoti. Kuyankhulo kwa atolankhani ndi anthu osiyanasiyana okhudzidwa pa msonkhano wa atolankhaniwu, Amwemba anati bungwe la CCC lipitiriza kugwira ntchito ndi maiko mwali mbungwe la COMESA pofuna kuteteza anthu omwe amagula katundu komanso bizinesi zosiyanasiyana kuti pasamachitire chinyengo pa ntchitozi. Dr. Mwemba anati pa zaka 13 pomwe bungwe la CCC lakhala kugwira ntchito, bungweli lakhala kupanga ziganizo zosiyanasiyana zomwe cholinga chake nkuteteza anthu ogula katundu osiyanasiyana komanso kuonetsa kuti makampani omwe akuagulitsa anthu omwe akugwira ntchito akhala kutetezeka pa ntchitozo. Iwo anati n'chifukwa chake bungweli lakhala kupanga ziganizo zoposa 500 zokhudza makampani osiyanasiyana komanso kuonetsa kuti pakhale chilungamo pa ntchito yogulitsa kampani ya Mati Choice yomwe akugwanda kampani ya Group Canal South Africa. Amwemba mwazina ati cholinga cha bungweli nkufuna kuonetsa kuti akuthandizira kwambiri kuona kuti ntchito za malonda zipita patsogolo popanda chinyengo china chilichonse, kuti anthu atsatire ndondomeko zoyenera pa ntchito za malonda komanso thandiza mokwanira mabungwe omwe amateteza anthu ogula ndi kugulitsa katundu m'mayiko osiyanasiyana a bungwe la COMESA. Mneneri wa bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC m'dziko la Malawi Innocent Herema ati msonkhano ndi ofunika kwambiri kamba kuti uthandizira kwambiri kulimbikitsa ubale pakati pa bungwe la CCC ndi bungwe lawo poteteza anthu ogula katundu. Msonkhano umenewu ndofunika kwa ife choyambirira ndinene kuti CFTC ndi CCC COMESA Competition Commission ntchito zathu nzofananirapo. Mwina kusiyana kwakunena kuti ife mphamvu zathu zimathera malire a dziko la Malawi, pomwe mphamvu za anzathuwa zimapitirira mamembala 22 kaya 21 mphamvu zawo ndithu zili mmenemo. Ndiye timagwira nawo ntchito munjira zambirimbiri. Ntchito yoyamba ndi kupanga kafukufuku tikalandira dandaulo, tikaona kuti dandaulo ilili likukhuza maiko ena chifukwa china kuti ifeyo tilibe ulamuliro ku maiko enawo, timapempha anzathu amenewa a CCC kuti atithandizepo. Bungwe la COMESA Competition Commission limagwira ntchito yakulu polimbikitsa kuti pasakhale chinyengo komanso kuteteza ufulu wa anthu ogula katundu m'mayiko a bungwe la COMESA. Atolankhani 30 ochokera m'mayiko 21 omwe ali pansi pa bungwe la COMESA achita nawo msonkhanowu. Mayeso Chikadzula, NBC, Nairobi, Kenya. Bungwe la atolankhani mdziko muno la Media Institute of Southern Africa MISA Malawi ladzudzula mchitidwe opseza atolankhani mdziko muno podzera masamba a mchezo. Wapampando wa bungweli Gordon Matonga wati bungweli ndilokhudzidwa ndi mchitidwe wa anthu ena omwe akumaopseza atolankhani kuphatikizapo wa Times Group Kathe Maulidi ndinso kuopseza ena mwaugwira ntchito ku wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation NBC. Amatonga akuyankhula ndi Godfrey Maocha. Ife ngati MISA Malawi takuzula halide limeneli chifukwa chokuti atolankhani alindo ufulu olemba zikhanzopera siyana. Nkhani zonse zimene zingalembeze zingasangalatse mwina aliyense. Malawi chiko Malawi ambiri chiko Malawi 20 million. Pa Malawi 20 million zonse zimene yakhali maganizo ofanana. Ndiye ndikulakwa kumanena kuti atolankhani pamene alemba zimene zatikomere ndikuti basi yambe kuwanyoza yambe kuwatukwana. Kuti democracy yathu iziyenda bwinobwino ndikufunikira kuti anthu tonse tizikhala ndi pada owalola atolankhani kuti agwire ntchito yawo mmene anaphunzitsidwira. Pamene atolankhani alakwitsa pamene sitikukhutira zimene agwira ntchito yawo kufunikira kuti nthawi zonse tizipempha nyumba zimene zinalemba atolankhaniwo
kuti ziunikenso nkhani zimene anthu akalemba pamene sikugwirizana ndi zimene nyumba zachita zasisikiza zaulutsa ndikuyenera kuti titsatire malamulo a dziko lino komanso titsatire ndondomeko zimene zinayikidwa zoyang'anira ufulu wa anthu ankhani monga kudandaula kwa mabungwe ngati lathulamisa Malawi komanso makamaka la media council limene inakhazikitsidwa kuti liziyang'anira ichitidwe la ntchito ya anthu ankhani makamaka potsatira malamulo a anthu ankhani ndiye tikufuna kudzudzula khalidwe limeneli chifukwa chokuti kupatapo zimene zikuchitika tikafe maulidi taonanso kuti anthu ankhani aku MDC nawonso pali anthu ankhani ena kupezeka kuti akumatukwanidwa m'masamba a mchezo komanso kumanyozedwa kuyipisidwa mbiri chifukwa chokuti pali anthu ena amene mwina akutengera mzandale kuti aononge mbiri zawozo te makhalidwe amene ndoyipa chifukwa amatha kusokoneza anthu chikhulupiriro chawo mwa anthu ankhani ndoyipa chifukwa kuti penanso amatha kufikisa kuti mpaka anthu ankhani ambakupejedwa anthu ena ataweti zitekitira pa mgongo nkhani ngati zimene amatha makhulupiriro ati anthu ankhani ndoyipa ndi amene azapanga ziwembo te izo zimene zikuti zikololedwa ndipo zicheretu m'Malawi muno. Amayi awiri afa pa ngozi imene yachitika ku Nanjiri ku Lilongwe masanawa. Ngoziyi yakhudza galimoto zitatu yonyamula katundu ya kampani ya Castel Malawi Limited yonyamula zinthu za zomangamanga komanso basi ya Team Kweze. Amayiwa anali mu basimo. Ndipo munkhani ina yachisoni thupi la malemu Mfumu Matola aliyika m'manda kulikulu lake m'boma la Balaka. Mkuyankhula kwawo anthu omwe anabwera kumwambo kuti aperekeze malemuwa ati malemu Mfumu Matola anali munthu woluzanitsa ndiponso wokonzeka kuthandiza anthu a m'dera lake. Dave Uma wabwera ndi ripoti. Malemu Matola anabadwa Lomos Malehe pa 9 Oktoba mchaka cha 1952 ndipo adawakhazikitsa kukhala sub-TA pa 9 May 2019 koma chifukwa cha kudzipereka kwawo adawakweza kukhala a TA pa 25 April 2025 popereka uthenga wa chipepeso kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, mlembi wamkulu mu nduna ona za maboma ang'ono mgwirizano ndi chikhalidwe a Elizabeth Gomane Chindevu anati mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika amazindikira ntchito yayikulu yomwe mafumu amagwira makamaka poonetsetsa kuti chitukuko chikuyenda m'madera mwawo. Malo paliponse pakachoka mtsogoleri ndi kuti pamakhala ngati kuti palowa chilonda. Mtsogoleri woti apereke dongosolo kapena chilangizo kuti zinthu ziyende bwanji kudera kumene koko zimakhala kuti wachokapo. Ndipo cha chimene chocho pamakhala ngati kuti palowa mphako anthu sakudziwa bwinobwino kuti ayende bwanji kupita chitsogolo. Mu uthenga wawo olira akubanja komanso anthu osiyanasiyana omwe anayankhula pa mwambowu anati Mfumu Matola idali mfumu yodzipereka yopirira komanso imapezeka nthawi zonse zomwe anthu akufuna ntchito zake. Oyankhula malo mwa akubanja a Trust Jackson Nazombe anati banja lawo ndi lamtendere ndipo ayesesa kuti kusakhale kukangana kulikonse pa ntchito yosankha mlowa m'malo. Timakhala pansi kaye nkukambirana monga banja ni mbumba kukambirana zoyenera kuchita nkusankha munthu woyenera kuti tsogolera. Sitingangosankha misonzi ili m'maso sizingatheke komano tipatsidwe mpata okwanira tuunikirane wina ndi nzache kuti kodi pamene pazikhala bwanji koma kusonyeza kuti kapando zitenga bwino pamene mabwera mikangano koma ife ndi anthu abata chilichonse ndikukhulupirira kuti chiyenda bwino ngati tapatsidwa mpata kuti titero. Malemu Matola anamwalira pa 8 Oktoba 2025 pa chipatala cha Kulupu mu mzinda wa Blantyre. Iwowa asiya mkazi, ana asanu ndi mmodzi ndi zidzukulu 29. Pamwambowu panafika akuluakulu ochokera ku boma monga mkulu ona za mafumu a Charles Makanga, Inkosi Gomani 5 ya kunchewu, phungu wa chipani cha DPP wa dera la Balaka Ngwangwa a John Bamusi, Paramount Kawinga ya yawo mwa anthu ena. Dave Uma, MBC, Balaka. Ndipo munkhani za masewero bungwe la masewero a badminton lakonza mpikisano oyamba chikhazikitsireni masewerowa. Mpikisano uchitikira ku Silver Strikers Clubhouse kuyambira loweruka mpaka la Mulungu. Wapampando wa bungweli Macmillan Gondwe akufotokoza zambiri.
tournament yapamwamba kwambiri imene yakonzedwa ndi ifeyo Badminton Association of Malawi mogwirizana ndi gulu la anthu limene likutchedwa kuti Malawi Friendship Badminton Network. Ili ndi gulu la anzathu a chimwenye ma Chinese ndi ma azungu kumene komanso kuli anzathu a Reserve Bank of Malawi Badminton Committee amene akonza masewero amene kuma timu ndende ambiri ndithu ndi ankhanikhani monga maziwa badminton munthu mmodzi umatha kukhala timu komanso ngati kuli masewero aja ausewera awiri timati ma doubles imakhala so timu nde anthu amene achita register so far alipo matimu 63 masewero agawidwa ngane kuti ngati magulu koma aseweredwa masiku awiri Saturday mawa kufikira so Sunday pamene kuzakhale kupyeda zonse komano pali magulu amene akasewere masewero amene. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.